Jack, oedd y ti'n byw yn Lloegr am cyfnod. Ie. Dod i fyw yng Nghymru pan oedd ti'n hogyn bach. Ie. Dysgu Cymraeg pan oedd ti'n hogyn bach. Dysgu Cymraeg, ie. Ie. So, nathoch chi gwrdd yn ysgol bach? Dwi yn agos iawn i brodydd Jack. Oedden ni tyfu fyny efo'n gilydd. Ie. So oedd Jack fel yr elusive older brother. Ac o'n i o hyd yn ffansio fo. I love it. I love it. Mae yna reswm pam bod ni fel un yn does, Silvia, achos beth ydych chi'n licio gwneud? Da ni'n licio mynd nofio, wild swimming. Da ni'n neud o? Yeah, shall we do it? Yeah. Give it a go. Est ti fatha mermaid i mewn. So nes i just mynd ar ôl chdi yn ystod bach. Diolch bod y camera tu nôl i achos yn Oedd o'n oer. Oedd o'n rili oer. Be oedd yn lyflu i ni'n dau oedd cael gwneud rhywbeth efo Jack a Silvia. Dod i nabod nhw'n well drwy wneud rhywbeth maen nhw wedi arfer wneud. Dwi'n deall pam bod chi'n licio gwneud o. Ie. O, ie, mae hwnna'n special. Dwi ddim yn sgynnu dipio dde, dwi'n deud hynny. Keep your hat on. Yeah.